Yaitu ceramah tarwih yang akan dibawakan oleh Al Ustaz Syamsu Sudirman, S.Ag. Dengan ini dipersilakan. الحمد لله رب العالمين الذي خلق شهر رمضان وكتب علينا الصيام. والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، hadirin jamaah salat Isya dan Tarawih yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, tasukkuru silao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, oleh karena engkaki naparapiri alebbirenna Ramalang iya taungngewe. Alhamdulillah, wenniwe kaniddi wenni mafitunna Ramalang. Mudah-mudahan pakkasiwiang purae ripapolero materima malempu Puang Allah Ta'ala, namancaji bahagian iweddingngiwi tambaiwi alebbiretta idi selaku umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba hadirna napancajingenna Ramalang lao idi rupa tauwe mancajiwi hadiah pappalebbireng lao idi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Karena ibarat itu melo makkalari narekko pasibandingngi umma'na nabi-nabi marioloe, de baja yakkadabiru. Neneta Adam maloppo tubunna, malampe umuru. Dalam sejarah dilihat, lebih 900 taung umuru Nabi Adam. Nabi Nuh lebih to 900 taung. Sisa nabi-nabi sekitar di belakang Nabi Isa itu sudah matanre 120 tahun, 110 tahun. Bahkan Nabi Isa masih 36 tahun itu diangkat. Kalau Nabitta 65 tahun. Nabitta sendiri makkedai, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in." Kopi pallawangenna 60 na 70 tahun. Jadi, Ramalang untuk palebbiriwi engkangetta biccu tautta, mabbocco umurutta, sarekkoammengngi ero amalatta naweddingngi berimbang sibawa umma-umma maddioloe. Jemaah yang dimuliakan Allah, selanjutnya mari kita bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae ritu riatepperi na de'to siruntu. Sehingga Nabitta sallallahu alaihi wasallam purai nabanggakangngi ri olona sahabatna makkeda, "Upoji iko maneng tu sahabatku engkae sitempo. Tapi lebbipi upojinna keluargaku." Sehingga makkeda sahabat'e, "Tennia idi keluargamu?" "Iye, sahabatku maneng iko. Engka keluargaku iyaro matu akhir zaman, mateppe'i lao ri iyya na de' nengka naitaka. Iko maneng tu mateppe'ko nasaba sitempo mettokki." Namega mato de' namelo mateppe ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, padahal naitai. Jadi kita dibanggakan. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan ri seddi riwayat, purai Pangulutta Jibril, pimpinan malaikat, natettongi sumpajang sikua lampena massumpajang lao ri Puang Allah Ta'ala, sehingga Namu malaika'e takjub to, kagum. Nairiakkedai ri Puang Allahu Ta'ala, "E Jibril, nappanna wita magi nengka sempajammu makkutu lampena?" Kede, "Puang, upegau iya sempajangnge sukkuruka tawerengnge apallebbireng, sehingga malampe sujukku, metta tettokku, metta rukokku, sukkuruka lao ri iko Puang, uwassompai essoewe." Kede Puang Allah Ta'ala, "Ya Jibril, upoji pakkasiwiammu, nekia engka pakkasiwiang umma maddimunri matu umma'na Muhammad, malebbipi upojinna dibandingkan pakkasiwiammu iye essoe." Kade Jibril, "Ya Allah, agaro alebbirenna iyaro umma'na matu Muhammad, nengka tasengngi tapoji piha pakkasiwianna sempajanna dibandingkan sempajang mupapolei wettuewe?" Kede atakku Jibril, "Iya makkekkue massempajakko na karena inisiatifmu sukkuru lao ria. Iyaro matu umma'na Muhammad iya upojiangngi, na karena napigau'i iyaro passuroangnge, na karena taat perintah usuri massempajang, nassempajang. Namuni iyaro Jibril sempajanna ro matu umma'na Muhammad, iyatopa maponco, iyatopa maderri dalle naengngerangngi aga-aganna, najama-jamanna ri laleng sempajanna." Jadi, ceddi kelebihan itu idi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, walaupun maponco umurutta, sempajatta kadang-kadang ya cinampe'mi, tapi karena dipapolemi iyaro pakkasiwiang sempajangnge karena matturu parenta pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pole ri Puang Allah Ta'ala, iyaro atturuta ro napoji ladde Puang Allah Ta'ala. Titani gere. Nasaba narekko Puang Allah Ta'ala mapparenta naluru de nappegau seddie ata, maka maderri iyaro pembangkangan ipegau ero nassabari nassu gellinna Puang Allah Ta'ala. Kita kilas balik. Ri wettunna de'pa naipancaji neneta Adam, sebelum manusia ada, ri lebo'na tanae engka makhluk yang namanya Jan, suku Jan. Iyaro maka iya napigau'e sipaccolo'-colo' dara, berbuat kerusakan di muka bumi, sehingga ipakalo'i linona. Suku Jan itu dihabiskan, dibumi hanguskan. Na seddi meni bawang tassesa berupa anak-anak yang wettuewe, itulah yang berkembang namanya iblis. Riparake ri malaika'e, ripaggurui ilmu malaikat, sehingga mancajiwi tau masaleh. De'gaga onrong ri lebo'na tanae tennapodo maneng onrong suju lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ilmu bisa terbang menembus langit, nisseng. Gangkanna iwereng derajat matanre ri Puang Allah Ta'ala. Sisenna Puang Allah Ta'ala ri laleng Korang malebbi'e narampe itu, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," e malaikatku, meloka pancaji pemeng khalifah ri lebo'na tanae. Nah, iyanatu naprotes malaika'e, "Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima." Kede e Puang, ade toga tapancaji si ri lebo'na tanae bangsa tau iya kira-kira weddingngi pada tomiro suku Jan labe'ero maddosa-dosae ri lebo'na tanae. Jawabanna Puang Allah Ta'ala, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." E malaikatku, wisseng iya de'epa wissengi. Alhasil, ipancaji Nabitta Adam. Disuruh malaikat mengambil dari saripati tanah, terbentuk. Pada lona ko makkekkue mebbu ite patung. Dalam riwayat disebutkan sempat iyaro iblis lokka natette iyaro metto iyaro tubunna Nabitta Adam, depa niteppungi nyawa. Kada aga siji. Setelah ditiupkan roh, jajini Nabitta Adam, ripagguruni ri Puang Allah Ta'ala al-asma kullaha, sininna asenna sewa-sewae pagguruni. Nainappa risandingkan sibawa malaika'e. Kede, "E malaika'ku, puangnga gare asenna maneng iye sewa-sewae." Aga jawabanna malaika'e? "Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana." Mapaccikko Puang, degaga idi irisseng sangadinna iya tomi tu tapaggurangekki. Sehingga Neneta Adam ri wettue disuro ri Adam, puangngi malaika'e aga asenna iya manengngi. Purana narampe maneng ero, malaikat takjub, sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, ya, dalam Quran Al-Baqarah itu disebutkan, "Qulna lil malaikati isjudu li Adam." Kade Puang Allah Ta'ala, "E malaikatku, makkekkue sujuko ri Adam, beri penghormatan ke Adam." Nasaba naissengngi asenna siwa-siwae iya de'e pa iko wissengngi, makkekkue beri penghormatan. De'to disuruh massompa, tapi sujud beri penghormatan. Alhasil malaikat sujud. Iyaro na ceddi yang namanya iblis aba, de' namelo sujud nasaba marasa matanre onronna. Ya, itanai Puang Allah Ta'ala, "Ma mana'aka id amartuka an tasjuda li Adam?" Aga halangi ko iblis na de' melo sujud lao ri Adam? Kade, "Malebbika pole ri ancajikku, Puang, iya pole ri apie, pole kumi alusu'na tanae." Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, makkekkue, kau bukan lagi orang terbaik, bahkan dilaknat, keluar dari surga ini, engkau dilaknat sampai akhir zaman. Itulah sehingga iblis adalah simbol permusuhan abadi antara manusia dengan kaumnya, ya, para pengikut iblis sihubali. Jadi, seddie parenta, seddie anjurang pole ri Puang Allah Ta'ala, baik melalui surona arega langsung melalui nas Al-Quran, narekko ripigau'i karena Allah, napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Termasuk parenta puasae ripigau'i na karena teppe lao ri Puang Allah Ta'ala, sehingga mancajiwi ibadah istimewa. Naseng Puang Allah Ta'ala, iyatu puasaewe appunnangekku iya melo langsung balas i, malengngi ganjarang atakku. Jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi kesimpulanna, engkaki itu mengaku mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, setiap appalebbireng parenta, baik itu wajib yarega sunna ripapole, engka laloki karena Allah. Massempajang tarawihki karena Allah, massidekkaki karena Allah. Bahkan yello doangengngi silessurettu, de naissengngi makkeda yello doangeng karena Allah ki, insya Allah mancajiwi deceng matanre nilainna ri sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba ripapolewi karena atturuta lao ri parentana melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan Allah, iyanaro pagi pallise siperingarangi ri wettu malebbie. Mudah-mudahan mancaji pappakessi lao ridi untuk pigau sege egana deceng, nancaji ampikale ri seseta narilolongeng riona Puang Allah Ta'ala, salama ki lino nennia akhirat, insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.